pas respondut a la somacion d'usatge. Lo perceptor farà usatge de sas armas. Tot lo monde, una cultura d'un bon pòble d'en çò nòstre, tot un fum d'aquelas tropas de Donc je vais arrêter parce que je peux pas. Allez. Mets-le sur pause, mets-le là. Tout à l'heure, tu bougeras. Ouais, je sais. Non, non, mais arrête d'enregistrer, mets-le sur, tu arrêtes d'enregistrer là ? Je l'ai. Et l'autre ? Ah, ouais. Ah, vas-y, tourne-en une autre. Encore. Oh, joli. Oh, joli, oui, tout à fait. Adiussiatz a totes, aquí la prumièira caisseta editada de Viure al País e esperam que serà pas la darrièira. Aquí uèit magazines, sièis occitans e dos catalans qu'avèm causit demest los pus recents per vos far far lo viatge mai agradiu a l'encòp dins lo temps e dins l'espandi occitano-català que, coma zo sabètz, remonta duscas a París. Pels nostalgiques de la vida coma un còp èra e per far un briat d'istòria tanben, que cal pas oblidar d'ont venèm per dire de saber qual sèm, aquí tota una tièira de mestièrs oblidats e plan oblidats, penibles de segur, mas belèu a la mesura de l'òme e de la siá natura, e que de tot biais semblan plan d'aver botjat an aquelses que los practicavan una saviesa qu'avèm oblidada ela tanben. Es a Sentòs, dins lo Gèrs, que vos convidam per aprene prumièr a picar la dalha. Un còp per jorn que cau picar la dalha aquí. Alavetz aquò que consista a auançar lo bòrd deu talh drin lo talh, a primà'u, enfin, hè'u mès fin, entà après esmóler après a la pèira. Si pas pica ara, vòu pas passar deguens la gèrba, eh. Poirà, n'aurà pas lo talh, coma diden, entà passar deguens la gèrba, poirà pas copar. Que coperà, mès pas facilament, que. Tandis que si bien picat, alavetz en aqueth moment qu'entra coma deguens lo burre, que vòlen díder que. E après, quand on a dalhat a pus près pendent 2, 3 oras, que depen la gèrba, si bèra o si palha o s'ei tugalha, en pr'amor de còps que hèn tugalha tanben entà hèr lo palhat deu bestiar, aquiu que cau picar drin mès sovent. Mès autament, quand ei gèrba trenda, un còp per jorn que cau picar la dalha aquí. E aquiu, quand la monta e quand la blòca, que la cau blocar, la. En pr'amor qu'i a ua question tanben de la reglar, la. De la reglar, en pr'amor, suivant qu'avèm lo braç long, que cau mesurar la longor, dempuish ací. Que hicar lo dalh, vedetz, aquera aquí juste aquiu. Cau qu'arribe la punta au cap deu dit, alavetz que la cau hèr auançar drin, vedetz? Entà que sie juste a la longor deu dalhaire, que. E vedetz, quand on dalha, que cau lheuar la punta deu dalh e copar dab lo talon. O tanben se abaishatz tròp la punta, que gahatz la tèrra. Aquiu que s'acaba. Entà agudar lo dalh, que calèva ua pèira. E la pèira, las melhors qu'èran las de que venguèvan d'Italia, que n'i avè d'Auvèrnha, mès las de que venguèvan d'Auvèrnha qu'èran drin mès doças que las d'Italia. Un bon dalhaire, per jorn, entre 4 oras deu maitin e duncas 10 oras, que hèva a pus près de las 18, 20 aras. E a l'ora d'ara, amb un tractor e tot aquò, quant de temps se met? Entà un ectara, adara, ua ora. Ua ora. E çò que cau, que calèu, entà dalhar, que calèu dalhar lo maitin, quand i auè la rodara. Autament, si i auè pas rodara, lo dalh que cor per dessús la ièrba, copa pas. Qu'ei ua glèisa romana, e au depart qu'èra, ça'm par, d'après los escrits qu'avem trobat, un refugi entaths pelerins de Sent Jacques de Compostèla. I avè un camin que passava cap a la Valea d'Òr, entà anar cap a l'Espanha, e que s'arrestavan entà reposar, entà suenhar los malauts. Vos avètz un campanièr aquí que trabalha a la man, es quicòm d'excepcional ara. Oui, per nosauts qu'ei quaucòm d'un pauc sacrat, sacrat en pr'amor qu'envòia un messatge a tot lo monde, un messatge. E vos voiri contar, serà pas tròp long, un petit fèt que s'ei passat quand èri tot drollet, tot joene, quand èri a l'escòla. I avè en aqueth moment, deguens lo vilatge, ua grand-mair qu'èra hèra malauta e pensavan qu'anava morir. Alavetz, un maitin, qu'entenon a sonar a mòrt. E qu'escotem. E i avè deguens aqueth son de clòcha ua tristessa, quaucòm que n'èra pas normal. E alavetz la mia mair que'm digó: «Ve véser dab ton frair çò que se passa, i a quaucòm que n'ei pas normal aquiu. Ve véser.» E quand arribèm ací, que vesom lo campanèr, qu'èra pròche de las campanas aquiu, que sonava, qu'avè lo visatge ravejat de larmas e que plorava, e tanpè que mos vesó, que mos digó: «La petita Marcèla qu'ei mòrta.» La petita Marcèla qu'èra mòrta, qu'avè deishat la velha o l'avant-velha los caièrs sus la taula, que sautava tan bien a la còrda, e la petita Marcèla qu'èra mòrta. E aqueth òme l'espièm longtemps, que tenguèva là ua campana dab un gèste presque de tendressa, coma s'avè volut embolhar lo son còr. Dempuèi quant de temps fasètz aquel mestièr? Oh, jo i a pas tan longtemps qu'aquò, que lo papà qu'ac hè, oh, jo i a dempús 81 solament, mès lo papà qu'ac hè dempús 1943. Sonatz las campanas atal dins quinas circonstàncias? E ben, quand i a ua hèsta, entàs maridatges, los enterraments e los batèmas. E la messa l'avem un còp per mes. Bon, e puèi i a l'Angèlus tanben. A mijorn solament, a mijorn solament que sonam l'Angèlus a mijorn. Oi, codinèrs, s'auetz cisèus e cotèths, agusatz de calma. Oi, codinèrs, s'auetz cotèths e cisèus, agusatz, portatz-los, qu'ei lo moment. Oi, codinèrs! Oi, codinèrs, s'auetz cotèths e cisèus, agusatz, portatz-los, qu'ei lo moment. Adara, i a pas mès moièn de víver. Lo progrès qu'ei aquiu e la mula que repòda. Vas tuar lo pòrc lèu, tu, pro que vei que pòrtas lo cotèth. Oui. L'auta setmana. L'auta setmana, e ben que val, oui. Se vòs venir gostar la tripa. Oh, aquò que's pòt hèr. Que t'inviti. Que's pòt hèr. E la mès bèra hèsta de l'annada, quoi, quand i a lo pòrc, eh. Qu'ei la hèsta de la campanha. Ah oui. I avè un curè un còp que demandava au catechisme: «Quina ei la mès bèra hèsta de l'annada?» «Ah, mossur curè, qu'ei quand tuam lo pòrc a casa», ce didèva. Adara, qu'i a rabòt electric, que i a d'aquera faucheuse rotative a disco, que vira, aquò que vira, n'i pas qu'en virar que copa. Alavetz çò que hè, que hèi quauque bricòla enguòra, mès pas tròp. Oui. Quand me poishoi pagar ua tronçonusa, que deisharèi aquò, eh. Oh oui. M'i poiràs passar la hada après? Oh, vam assajar. Pr'amor lo blat i passa. Talha pas, que lambra! Ah, e ben, alavetz que va. E ben, que va anar damb aquò. Entà segar. Ah, ei pas lo moment encòra, mès que serà prèst au mens. Que'm batè la nòta, pagarèi aquò, eh? Oui, oui, oui. Vos que pas escotar. Entà pagar, entà crebar, quan aviam lo temps. Oui. Enfin, ac cau hèr quand même. Ah oui. Que diden, qui perd ses dettes s'enrichit. Moi, je voudrais savoir pourquoi on mouille la roue, là. Ah, on mouille, que molham la roa, entà non pas que lo cotèth que cauhe a fòrça de virar. Autament, lo morfil que's brutla, que ven blu e non vau arren, talharà pas. Alavetz çò que i a, que cau hèr lo gota a gota, e aquiu qu'ei tostemp umide, e lo talh que se hè rede beròi e bien unit. Un còp èra, la vida èra plan diferenta de çò qu'es d'uèi. Oh, jo, qu'èra bèth còp mès ruda e mès penible. Pr'amor lo monde trabalhavan, n'èra pas mecanica. Tot çò que hèvan, qu'ac calèva hèr dab los braces. E dab lo cap tanben, en pr'amor sovent que i avè certain trabalh que calèva bien pensar auant d'o hè'u. E vet, que calèva bien reflechir, surtot entà, volèvi díder, quand volèvan hèr un util, fòrça còps que se hèvan eths mèmes a la campanha. En pr'amor i avè pas çò, e non hèvan apèl a l'artisan, au charron, au menudèr, qu'entà hèr lo trabalh bien rafinat, que s'ac hèvan presque tot. E s'amassavan la vita, tot çò que calèva entà tota l'annada, tuavan lo pòrc, la d'auca, hèvan la resèrva entà tota l'annada dab aquò. Non crompavan que los claus e la sau. Aquiu que son en tren d'esmapar pomas entà hèr drin de cidre, mès surtot entà hèr piqueta. E dab la vrenha, un còp qui passarà au pressoèr, au trolh, que la recuperam, que la tornam hicar deguens ua barrica dab las pomas de que son esgotadas, que hicam drin d'aiga, drin de cassonada, sucre en podra, drin de cassonada, e que deisham fermentar pendent 15 dias. Mès qu'arriba, que pica, qu'ei pr'amor d'aquò qu'apèran piqueta, e qu'èra la boisson de l'ivèrn, com de tot dia. Entà hèr un honilh que son hèits dab aqueth, ne trobam pas mès fèr blanc. Alara, alavetz qu'ei hèit dab boèta de consèrva. Que l'èi aplanida, e puish après, l'èi formada. L'èi formada sur la bigòrna. Entà sodar, que cau descapar.